Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 22 kaw na 30. Ngai nanhte hpe tsun ni ai, nanhte mahtang n kam myit dai. Nye a Wa a mying hte ngai galaw ai amu ni gaw, nye a lam sakse hkam ya nga ai. Rai timung, nanhte gaw nye a sagu ni hta na n rai myit dai majaw, n kam myit dai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen hpe madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai. Shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Ngai shanhte hpe n htum n wai ai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten za hkrum na n rai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Chyum laika daw langai hta na myihtoi Elia gaw marang htu na matu bum ntsa de lung nna kyu hpyi nga ai. Shi bum de n lung shi yang, Ahap hkawhkam hpe shi a hkaw de wa magang su, gade n na yang marang htu na ra ai, ngu wu ai. Shing rai, hkawhkam wa gumra leng hte wa magang sai. Myihtoi Elia gaw akyu hpyi nna yu wa ai shaloi, Chyum laika hta Karai Kasang a lata gaw shi a ntsa e ka-up nga ai, nga tsun da ai hte maren, myihtoi Elia a lagaw lahkam ni gaw shawoi na hta grau lawan lu hkawm nna, shi a shawng e gumra leng hte wa magang sai hkawhkam wa hpe shingle kau da nu ai lam na lu ga ai. Myihtoi Elia shi shawng myu de du wa lu ai shiga madat ni e, Karai Kasang a lata ngu ai gaw, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang, Karai Kasang a hpung dagu re ai hpe Chyum laika ka ai sara ni tsun ai rai nga ai. Dai ni na Chyum laika daw langai hta, Karai Kasang a lata gaw shi a mungga hkaw tsun ai kasa ni a ntsa hta ka-up nga ai ten, kamsham ai ni law htam wa ai, ngu tsun dan ai rai nga ai. Dai re majaw, nu wa hpunau ni, nang ngai anhte yawng mung lani mi n law htum, hkying hkum chyen mi shing n rai, manit shi sha pyi, chyoi pra ai Wenyi hpe aten jaw ai, chyoi pra ai hkum hpe aten jaw ai hpe galaw ai rai yang, na a prat laklai wa na teng sha re.